Byen kontan pour nou gard sa randevou avek nou lekip sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Ozordi mon pa tousel dan stidyo, mon annan en envite avek mwan. Sa se Frederick Ladouceur d'Espeville. Byensir ou'n tann koze lo sa challenge ki Frederick pe al fer Sanmdi. Sa se Letour Mahé dan en kayak. E zisteman, son prezans ozordi se pour donn nou bann dernyen devlopman an se ki konsern sa parkour. Alor, Frederick, bonswar e byenveni dan nou Nouvel Sports. Mersi pour aksepte nou lenvitasyon. Bonswar Vitana, bonswar tou dimoun dan lakour. E zisteman, Frederick, pour konmanse, en pti pe kote lide i sorti, si ou le, pour antreprann en tel challenge? Wi, sa challenge li menm ti arive en moman donnen ki mon laz pe antre, kilo pe monte, mon dir, why not fer keksoz, e la, ler mon ti imazinen, lo mon lalis ti fasil, mon ti deza en ex kanois Sesel an 89. Mon dir, me sel keksoz ki mon annan mon fer, si mon anvi recombine sport avek lasante, retournen pour fer en pe kayak. E sirman mon konnen pour ou antreprann en tel defi, i pa fasil, bokou preparasyon, parey ou pe dir la, en pti pe avanse, tou sa, en pti pe la, me keksoz pe ale lo kote preparasyon. Lo kote preparasyon, i pa'n konmans la. La, si ou le, nou'n pare, mon'n pare avek preparasyon. Preparasyon li menm in konmans depi Mars, kot mon ti konmans sa Germany, mon ti ganny sans pour mon train lo bann lak Germany, ti en pe pli kalm. Pourkwa mon ti konmans Germany? Rezon i senp, se ki sanz sa kalite kano, pour al en parkour koumsa, ou bezwen kano en pe pli konfortab, pli vit. E la, ler mon ti antre, mon ti bezwen zwenn en klib. E keksoz i pa fasil, ou pa kapab zis al dan en klib aletranze. Mon ti bezwen swiv bann formiler, bann keksoz ki zot demande. E la, mon ti meet sa ki zot ti demann mwan, e mon welcome dan sa klib, mon dan Hanover Canoe Club, ki mon en manm pour en lannen. E Frederick, nou konnen pour dir sirman pour fer en parkour sa lanpler, Letour Mahé, i annan kantite dimoun ki enplike par deryer, pa kapab zis ou tousel. Koz en pti pe lo ou lekip Team No Limit. Wi, mon annan en lekip ki mon'n formen mon menm, i apel Team No Limit, e i annan apepre 15 dimoun, e menm i annan bann dimoun ki'n zwenn nou pandan nou parkour, ki nou dir zot welcome dan sa fanmir No Limit. Nou bezwen sa bann kalite dimoun konmsi pour donn sa push. Lekip i konpri, si ou le, avek tou dimoun La Digue. I en full all La Digue members, i annan zis de dimoun ki pa dimoun La Digue, me selman zot enplike ek La Digue. Nou dimoun ki fer masaz, i en Franse ki pe travay La Digue. Apre, enn nou dokter, i mon madanm ki i annan keksoz pour fer avek La Digue. Bon, lekip in travay depi ler nou'n zwenn an Mars. Ladan nou annan trwa founding member ki ti trwa dalon ki ler mon ti deside, mon ti apros zot, mon ti dir zot, mon anvi al fer bann keksoz koumsa, retourn dan sport. Zot ti pare pour nou konmans fer bann pti parkour otour Praslin, nou'n menm fer en parkour Mahé, La Digue. E koumsa ki nou'n konmanse, be dan sa 15 dimoun, sak dimoun i annan zot responsabilite, i annan bann dimoun ki sa safety, i annan, parey mon dir ou, dokter, i annan masaz, i annan dimoun ki kominik ek bann lezot dimoun pour lapres, i annan nou en team manager, i annan nou en dimoun ki fer bann kominikasyon, ki ekrir tou nou bann let, ki al atraver bann lezot dimoun, dimoun ki vwar en pe sponsor. Tou sa ki nou merit konmsi pour fer sa levennman arive, si ou le. E zisteman, ou pe fer sa pour en koz saritab. Partaz avek nou en pti pe lekel ki pou benefisye alafen? Benefisye, kominote i pou benefisye, me selman sa koz li, i pour nouvo lopital La Digue, ladan nou le anbeli sa ward zanfan, donn li en pe kouler, donn, si ou le, sa bann zanfan en lazwa de viv ler zot vin dan lopital. Parey mon believe ek mon lekip osi nou believe, pa zis latizann ki cure dimoun, sirtou ler ou pe pran zanfan, fodre ou pran zot ase kalm, konmsi donn zot bann lezot keksoz, fasilit zot lavi ler zot pe santi douler. Akoz apre osi, zanfan i sa zenerasyon ki pe vin demen, fodre zot healthy, si nou anvi nou annan en bon Sesel demen. E en pti pe la, ki mannyer keksoz pe ale ziska prezan? Mannyer ou pe vwar piblik pe reazir anver lapel pour fer donasyon? Donasyon li menm, avan, in konmans en pe dousman, me selman ozordi, parey, i annan bann letablisman lo La Digue, ki i annan dimoun i zwenn ou dan semen, i dir ou, be ou pa'n pas kot mwan, ou pa'n dir mwan, nou pa ti okouran si ou pe fer sa. E i annan bann pti biznes parey, en takeaway La Digue, i dir ou vin war zot demen, zot pe donn ou en keksoz pour, annefe, zot pa pe donn ou, zot pe donn sa ki nou pe fer. E en lot keksoz ki mon anvi site, nou ti'n met en bar lo en triko 25 000, sa the only T-shirt ki mon pou mete sa zour li menm. E ozordi mon fyer, i pa'n arive 25 000, me selman en pti biznesmenn La Digue, en pti bar ki pe fer juice lo lans, in nobou met 10 000 roupi dan sa T-shirt, e sanmenm sa bann lespri koumsa ki nou apel li push the limit. E ler ou war bann dimoun i vin anver ou, i fer bann zes parey, ou dwa lasosyete, ou bezwen al fer sa misyon pour lasosyete. E zisteman, Frederick, si mon konpran byen, sa en proze i al pour en an, en? E sa en Sanmdi la, i pou premye. En pti pe la, apre sa, eski zot annan, ki bann lezot proze ki zot annan lide pour zot vin avek? Non, non, sa proze ki nou ladan, i en proze ki nou pe fer li lo en an. Nou bezwen fini sa proze. Ler ou pe fer en keksoz, ou bezwen enspire, fini sa proze. Sa proze li menm, ler nou fini pagaye Sanmdi, i pou en gran pa dan nou proze. Apre, nou pou bezwen pibliy nou photobook pour sa proze, pour dir dimoun akfer nou'n fer sa, ki zot i fer, kel bann partisipan, kel bann sponsor, e son lakoz osi. E parey osi dan sa proze, nou ti annan en parti Guinness Book of Record ki nou ti'n ganny demande pour fer, be dan bann demars, i pa'n sitan fasil. Me nou ankor en pe dan sa demars pour nou kapab fer sa. E la Desanm, parey ou konnen, Desanm nou pe fer keksoz pour zanfan, Desanm Bonnonm Nwel, nou pou fer sa prezantasyon, sa bann don, e fer sa proze fini Desanm, si ou le, e prezant sa photobook ki nou pou fer. E pour benefis nou bann dimoun dan lakour la ki pe swiv nou la aswar, en pti pe kote e keler parkour pou konmanse Sanmdi? Parkour li menm i pou konmans Marine Charter, nou'n fini pran en desizyon, nou ti pe esper dernyen semenn par rapor avek letan, parey ou war letan pe sanz, sanz en pe, me selman la nou'n fini pran en desizyon pour parkour konmans minwi. Savedir lekip li menm i pou'n fini ariv Marine Charter, pe fer bann dernyen team talk, aranz bann keksoz avan ler nou fer depar. Nou pou konmans minwi Marine Charter e nou pou viz ver sid, pas par Anse Royale, nou premye bout, nou pou sorti dan Channel, nou pou pas kot airport, desann Anse Royale, reste byen, sorti lo bann lakot. Nou pe ekspekte en pe bann kouran akoz Mahé i en zil ki avek diferan laform. Nou pa pou ekspekte kalm toudilon nou parkour. E la kot nou pe ekspekte ver 9 er edmi, fer trwa kar nou parkour, kot nou pou pran en rest Anse Diri. La kot nou pou fer bann tes, bwar en pti git keksoz, manze, relax en pe. La osi nou pou reganny vwar avek televizyon ki pou vin zwenn nou, akoz ler nou'n konmanse, nou pou annan televizyon pou konmanse, apre nou pou annan plito en live stream lo Facebook kot dimoun i kapab swiv nou. Petet bann zimaz pa pou telman bon dan lannwit, me selman apre, ler lizour i konmans fer, selman i pou en race ki pou eksitan, dimoun i pe ekspekte konnen ki pou arive, swiv nou, zot a war pour zot menm. Apre Beau Vallon, la kot spektater osi i kapab arive, nou annan en katamaran ki nou ganny sponsor avek Masons Travel. Lo la, i pou annan mon bann kanmarad 86, 87 NYS, ki zot osi, zot in zwe en gran rol dan sa parkour, zot pe, ou konnen, bann dimoun ki ou ti konnen, epi letan pase, si ou le 20 an pase, i retournen pour vin siport ou, i bann keksoz osi. Apre annan lasosyasyon jet ski ek powerboat ki pou vini, nou pou desann, bann dimoun pou parad ek nou, nou pou desann ziska Marine Charter, kot nou pou fini Marine Charter. Eski petet la, ou'n serten ler petet ki ou krwar ou kapab fini sa challenge? Wi, nou met en fourset letan 15 erdtan. Dan sa 15 erdtan, nou annan 13 erdtan pour pagaye e 2 erdtan pour nou relax. Ou konnen, i pa en race sa, i en challenge. I en challenge ki kanmenm i annan en distans ase enportan. ou bezwen al zer sa challenge, ki mannyer ou pou konmanse, kiler ki ou krwar ou pou bezwen donn en pe, kiler ou pou relax ou lekor, tou sa, nou annan nou bann dimoun dan nou lekip, par egzanp, nou annan coach osi, ki la, ki pe pran bann timing, ki nek nou dan bann training, ki konnen pour dir, la lenerzi i annan, fodre nou pous en pe, la fodre nou konserve, tou sa bann keksoz, nou'n travay lo la dan nou bann parkour avan. E pour terminen, Frederick, petet eski i annan okenn keksoz ki ou ti a kontan, okenn lapel ou ti a kontan lanse avek manm piblik ki la deor? Manm piblik, mon anvi dir zot pour dir i en premye challenge, mon deza kontan ki mannyer lapel ki zot in rann, mon ti a demann bann ki pa ankor konpran pour dir sa i en gro levennman, vini e lasaritab zanmen aret fer dan nou lavi. I ankor annan plas, sa challenge i fer dan en zour ankor, i reste devan nou, me selman i ankor annan letan pour nou kapab zwe nou rol, pour fer lasaritab, pour en bon koz pour lasosyete. Ale, Frederick, mon dir ou mersi byen pour fer letan pour vin avek nou e nou swet ou bonn sans dan ou parkour Sanmdi. Ebyen, vwala, sa ti Frederick Ladouceur ki ti pe koz avek nou en pti pe lo son parkour ki pe al antreprann Sanmdi. Sa, byensir, se fer letour Mahé dan en kayak. E alors, ki nou annan pour dir la, parey Frederick in fer resorti, ou pou kapab swiv sa parkour an direk lo zot paz Facebook. E nou SBC, nou pou anmenn ou morso sa parkour an direk, e sa pou lo SBC 2. Nou kontinyen nouvel sports avek laboks, kot i annan kat nou zenn bokser ki pe partisip dan en konpetisyon Larisi. De zot in deza fini an aksyon. La in annan bon performans de lapar Jade Micock, i ganny son konba 75 kilo lo pwen, ki fer i kalifye final ki pou fer Sanmdi. Me domaz yer, Trevor Michel ti perdi son konba 97.8 kilo. Demen i annan Wes Jean Charles ek Mihael Saloum ki pou an aksyon dan semifinal. Mihael i dan kategori 56.3 kilo, tandis ki Wes li i lager dan kategori 81 kilo. Sa kat bokser pe ganny akonpannyen par lantrener Jerry Legras ek Roland Raforme e zot ekspekte retourn dan pei le 13 sa mwan. Nou vwar foutbol aprezan, bann match kalifikasyon Lakoup Mondyal 2026 atraver bann diferan kontinan i komanse sa mwan. La sa 54 pei Lafrik in ganny separe dan nef group e Sesel i dan group F, kot i osi annan Côte d'Ivoire, Gabon, Kenya, Gambie ek Burundi. An tou, Sesel pou bezwen zwe 10 match, vedir zwe de fwa kont sak oponan. Zisteman, dan en konferans lapres bomaten, Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Dennis Rose, ti donn plis detay lo partisipasyon lekip nasyonal Sesel dan sa tournwa kalifikasyon Lakoup Mondyal. Nou annan nou premye match ki zwe away avek Côte d'Ivoire. Savedir Côte d'Ivoire ki pe host nou. Apre nou annan en dezyenm match ki nou bezwen zwe home Sesel, ki nou, nou sipoze host Kenya isi. Selman, parey zot konnen, mon bezwen eksplike sitiasyon mannyer i ete, se ki lefet ki nou premye match i avek Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, olye sorti Côte d'Ivoire, retourn Sesel, al Moris, kot nou abitye zwe nou game, oubyen sorti Côte d'Ivoire, desann Moris drwat, etcetera, ki very costly in terms of travel, etcetera. Nou'n fer laranzman avek Côte d'Ivoire, nou'n demann zot, zot in dakor ki nou zwe nou game kont Kenya, Côte d'Ivoire menm. Savedir nou pou zwe avek Côte d'Ivoire, match in schedule pour le 17 Novanm avek Côte d'Ivoire. Apre nou pou reste laba e Kenya pou vin zwenn nou laba pour zwe nou match home. Savedir nou home pour Côte d'Ivoire pour sa game. E sa game pou zwe le 20 Novanm. Problenm ki leve par ler, se ki lefet ki lontan, bann kalifikasyon ti fer o nivo rezyon, prezan i fer o nivo Lafrik antye. E sa i eksplikab akoz i annan bann tim ki for i dan menm rezyon. Si ou fer zwe menm rezyon, savedir i annan bann serten tim, Cameroun, etcetera, ki dan bor kanmarad, zot pou touy kanmarad, zot pa pou ganny zot sans kalifye. Dan sa ka, sanmenm sa in fer pool zeneral, in met sa bann tim for sakenn dan sa pool, e dan sa ka, tou sa bann tim for i a ganny en sans kalifye. E sa nou dezavantaz, sort of, se ki nou bezwen depans bokou pour nou al sa distans lwen. Akoz si rezyon, ou viv la menm. Me si ou pe al lwen, savedir i vin en pake cost lo ou. E nou, nou pou bezwen absorb sa bann cost pour ki nou kapab realiz nou lobligasyon anver FIFA pour nou partisip dan sa konpetisyon World Cup. Par egzanp, letan ou al zwe avek Côte d'Ivoire, ou pey ou pasaz, ou arive, ou pey ou lotel, epi all other costs i ganny kouver par Côte d'Ivoire, akoz li ki pe resevwar ou. Prezan, lefet ki nou, Sesel, nou pe resevwar Kenya an Côte d'Ivoire, savedir Côte d'Ivoire i vin nou home. Kenya li, i a pey son pasaz, i a desann, i ava pey son lotel. Apre, tou bann local cost, Sesel ki bezwen peye, parey nou ti pou peye isi. Ou konpran koman i arive la? Nou ti peye isi, nou bezwen pey sekirite, lotel referee, match official, lanbilans, larme, si fodre annan. Konmsi tou sa bann cost, nou ki pou bezwen bear, akoz nou ki pe receiving country, e Côte d'Ivoire pour sa game, i vin Sesel. Savedir, si pou dir, en loperasyon koumsa, i vreman costly, akoz nou pa kapab resevwar sa bann tim isi. Pour le moman, i preski 2 milyon roupi ki nou'n konte so far pour nou kapab zwe sa de game an Côte d'Ivoire. Apepre 2 milyon roupi. Nou pa ankor fini, akoz i annan bann lezot pti keksoz ki nou pa ankor konnen konbyen pou arive, akoz bann en contingency. Well, nou hope se ki avan nou fini zwe sa 10 match, mon krwar nou pou nabou ganny en laranzman pour nou kapab annan fasilite neseser pour nou resevwar bann tim isi. Akoz 10 match depi la ziska 2025, nou annan nou en an e kek. Mon krwar, malgre keksoz i pe al en pe dousman, nou pou bezwen kapab, ansanm avek nou bann partner, sey fini bann renovasyon neseser ki CAF i demande pour nou kapab zwe bann match isi. Parey ou konnen, FIFA in fer laplenn, nou, nou pe aranz lalimyer. Apre, i annan bann laranzman changing rooms, bann medical rooms, et cetera. I annan en pe konversyon ki bezwen fer dan stadium anndan pour nou kapab resevwar bann tim dapre bann regleman neseser. Par egzanp, lontan nou ti ganny bann, konmsi bann la ti dakor pour donn nou bann, les nou zwe, menm si sa bann keksoz pa ti parey zot demande. Par egzanp, bann zafer medikal, et cetera, nou ti dir lopital i pros la, konmsi nou kapab, si en dimoun i ganny problenm al lopital. Me konmela i pa parey, akoz keksoz i happen on the field, ki ou bezwen bann fasilite la. Konmsi annan de trwa fasilite, pa bann keksoz tro konplike, enorm, me se bann keksoz ki demann finansman. Par egzanp, changing room, nou'n deza fer plan tousala pour ki mannyer pour aranze, pour nou kapab ganny zwe bann game. Me selman isi se en kestyon finansman ki nou pe travay ansanm avek nou bann partners, avek gouvernman osi. E nou a gete ki mannyer keksoz i deroule. Me selman, I suppose that between now and 2025, nou pou bezwen kapab, en fason ou en lot, sey fer bann keksoz ki neseser. E in ganny fer resorti dan sa konferans lapres ki pour sa bann match kalifikasyon Lakoup Mondyal, lekip Sesel pou anba gidans lantrener Ralph Jean-Louis. Pour le moman, dan lekip i annan 28 zwer, me sa pou apre rakoursi pour vin 23 ki pou fer sa deplasman pour sa bann match. Lantrener Jean-Louis in donn plis detay lo kriter ki'n ganny servi pour bann zwer ganny selekte, ensi byen ki serten difikilte ki zot pe rankontre lo kote preparasyon. Lekip nou'n konvok nou premye meeting avek bann zwer. Nou ti envit anviron 63 zwer ki mon annan lalis mon pou kapab share avek zot, pour vin attend nou premye meeting ki nou ti fer le 8 Oktob. Ok? De la, i annan zwer ki pa'n turn up pour meeting, nou aksepte, tou dimoun i annan zot drwa. I annan zwer ki'n vini, in attend meeting, e letan zot in tann nou bann kriter pour antre dan lekip, ki ti en test fizik oubyen en test teknik, i annan in ale, i annan ki'n anvoy bann rezonnman akoz zot pa anvi partisipe, ankor enn fwa. Nou aksepte zot bann apology ki zot in anvoye. I annan osi petet, mon pou kategoriz li koumsa, ki'n per pour vini, parske sa test fizik, sa test teknik, e i annan osi kekfwa i anvi zwe pour zot klib ki nou pa kapab anpese, e sa ankor nou aksepte. De lot kote, bann dimoun ki'n vini, in montre pour dir sa bann zwer, zot anvi enn, zwe pour Sesel, zot pa pe per pour fer okenn kriter fizik, teknik, e pour sa nou'n vreman, vreman apresye pour sa bann zwer ki'n reste, Lo sa not, mon remersi zot pour partisipe dan nou proze ki nou pe fer. Nou proze pa'n kapab achieve son lobzektif konplet parey nou ti a swete, parski sa in ganny disrupt en pe par bann zwer, parey mon'n dir zot, ki pa'n vini pour vin partisipe. E dezyenmman, nou pa'n ganny sifizaman sipor e langazman tou bann lekip parey nou ti a swete. Ok, mon dir sa parski i annan bann lekip ki semenn pase, national team nou'n demande pour postpone bann match sa semenn ki pe zwe la, pour nou ganny letan pour nou fer en pli bon preparasyon. Nou ti'n antisip trwa test match ladan, kot nou ti'n demann bann team pour release zot bann foreign players ek nou. Nou ti pou fer en team in Island, nou ti pou fer en team dan kote Was, epi en team kote Santral, pour nou fer trwa match. Bann team pa'n aksepte sa, parski zot dir pa dan en FIFA window. Korek, nou aksepte ankor, me tousala i tonm lo national team ki nou'n al dan kote perdi. E si nou, mon dir, si nou kontan national team, si nou kontan nou pei, nou ti pou'n ankouraze pour sa materyalize e realize. De la, i met nou ankor dan en sitiasyon difisil. Sa semenn nou pe train, ou annan wit marmay ki reste avek ou, larestan i dir ou, coach, mon bezwen al train ek mon team, parski zot konmans zwe ozordi, demen e Sanmdi. So, de la, national team, nou pou pe fer zis en test match Dimans, an preparasyon pour sa match ki tre, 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 tre delika, ki enn bann pli gro match ki Sesel pou zwe, mon mazinen, dan son listwar. E zot kapab de la pe mazinen ki traka petet nou annan e konsern vize anver sa match. E sa trwa match, si mon pou adrese, se ti en kantite laranzman nou ti pe fer. Akoz nou pe al zwe Côte d'Ivoire, ou pa zwe lo AstroTurf sa. Ou zwe lo teren natirel. Prezan pour fer sa, nou pe demann bann marmay pour rod bann soulye tete feray. E pour nou kapab met sa bann test matches, nou ti pe organize, nou'n demann NSC pour asiste nou avek Stad Popiler. Nou'n konsilte SFRSA pour vin aroz laplenn, pour met nou dan en sitiasyon parey nou pou ete laba. Côte d'Ivoire, kondisyonnman letan, tou le de zour lapli i tonbe. E Côte d'Ivoire, son coach en Franse, sirman i pou fer aroz laplenn avan pe al zwe. So, ou ekspekte en teren glise, nou'n dir annou sey met nou dan menm sitiasyon ki nou pou ete. SFRSA i dir nou, nou bezwen konsilte PUC. Mazin tou sa extreme ki nou'n ale pour nou sey fer sa posib, e bann team pa cancel, pa postpone sa bann matches, i met nou dan en sitiasyon tre, tre, tre delika e konplike ozordi, mon dir zot. Sirman, i pa sa lekip pli for ki nou ti a swete, ok? Me parey mon'n dir zot oparavan, bann zwer, pour rezon ki zot in donnen, zot pa'n anvi vin partisipe, me selman pour rezon pour lefitir, baze lo en proze kot si ou ti pe dir nou pe fer en proze long term, sa i sa bann zwer ki mon ti pou servi ozordi pour en senp rezon. Al zwe kont Côte d'Ivoire, al zwe kont Kenya, perdi sa match 10-0, 15-0, mon pou sorti ganyan ladan, parski enn, mon pou'n ekspoz sa bann zwer, zot pou'n ganny serten leksperyans, e mon pou kapab itiliz sa bann zwer pour sa next 5 an or 10 an devan mwan la. Touzour foutbol, ozordi i annan de match ki'n zwe lo Stad Linite. Dan match Premier League, Saint Louis bat Northern Dynamo 2 gol lo 1, tandis ki dan match League One zwe Stad Popiler, Beau Vallon ek Baie Lazare in kit lo draw 3-3. Me antretan, dan en match Championship ki ti zwe yer, Au Cap i donn Bel Air son premye defet dan lig sa sezon. Pourtan, ti sa lekip Bel Air ki ti ouver skor e pran lavans, me Au Cap ti sirmonte, kot la zot pou sorti en gol deryer pour zot fer viktwar 2-1. En match kot lo papye se lekip Bel Air ki ti favori, me lo laplenn keksoz ti balanse ant sa de lekip. Toudmenm, se lekip Bel Air ki montre zot dominasyon dan sa premye lanmwatye. Dan 5enm minit, shot Terry Esertiko i fini dan lanmen goalkeeper Alex Jean-Vol. 2 minit pli tar, Bel Air i kree en lot sans atraver Norris Bibi, tousel ek goalkeeper Jean-Vol, me son shot i pas zis akote. De lot kote, Au Cap osi ti pe kree bann sans detanzantan. Dan 12enm minit, shot Dayen Waro i fini dan lanmen goalkeeper Joshua Van Gadasamy. Me dan 13yenm minit, Bel Air i pran par desisiv, Roddy Melanie i aranze pour Janel ki met boul dan gol pour met Bel Air en gol devan. Au Cap li, i kontinyen pouse pour rod sa gol egalizasyon. Dan 19yenm minit, shot Tariq Nouris i fini lo bar. Me sa lekip an ble ti montre ki zot pa anvi perdi sa rankont, zot kree en lot sans dan 24yenm minit, ankor la, shot Nouris i fini dan lanmen goalkeeper Van Gadasamy. Me zefor sa lekip Au Cap i pey fre dan 32yenm minit, lo en corner par Anderson Kilendo, Bel Air i ganny difikilte pour tir danze devan zot gol, e finisyon Diane Waro ti enn siperb, i remet keksoz egal 1 partou. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip, apre 45 minit zwe, skor ti touzour 1-1. Dan dezyenm lanmwatye, Bel Air i sorti pli for, zot tant zot sans boner atraver Samuel, me son shot i pas lwen ek target. Me Bel Air ti'n merit pas devan dan 59yenm minit, tou i konmans avek Melanie, me son finisyon pa ti enn ki bon. Bel Air i reste sa lekip pli ofansiv, 3 minit pli tar zot kree en lot sans, me Janel pa ti reisi bat keeper Jean Vol. Pour sa trwa sans manke, Au Cap i pini Bel Air dan 65yenm minit atraver en kont atak e Giuliano Vidot i lob goalkeeper Van Gadasamy pour met son lekip Au Cap devan 2 lo 1, me domaz, nou pa ti ganny sa aksyon pour en rezon teknik. Bel Air i kontinyen pouse pour rod sa gol egalizasyon, me zot pa ti reisi bat keeper Jean Vol dan gol Au Cap. Ti napa ankor gol dan sa rankont, Au Cap i fer viktwar 2-1 lo lekip Bel Air. Nou kat game mon'n war ki mannyer nou ti bezwen, nou'n fer en viktwar, apre nou'n perdi enn, apre nou'n draw enn, e nou konsyan, nou byen dir nou bann Seselwa, nou bezwen zwe foutbol en kou. Annou leve sa foutbol. E nou, selman Bel Air in konmans byen, in byen organiz li, e nou, nou en pti pe dezord, be apre nou'n fer zot konpran ki nou pe perdi, nou bezwen aranz nou, be nou'n aranz nou. E manrmay in ekoute, zot in organiz, zot in zwe byen, ou konpran mwan, e nou'n ganny sa de gol, vwala, ki fer nou ganny viktwar. Selman anyway, mwan mon krwar nou bezwen pous ankor dan foutbol. Foutbol, fodre nou aranz foutbol, in ler pour nou zwe, mwan mon parey mon zwe ek bann Seselwa avan, ok? Se bann Seselwa fodre konsyan, annou zwe foutbol. Premyerman, mon ti a kontan felisit lekip Au Cap, mon krwar in donn en bon prestasyon. Me par kont, nou Bel Air, mon vreman dezapwente, an term sirtou lo sa bout devan, kot nou war lakantite sans ki nou'n kree, e sa in let nou down, e dan foutbol koumsa i ete li. Ler ou pa servi ou sans, en lekip i ganny son sans i servi, e se sa ki rezilta in turn out to be dan faver Au Cap. Sa, mon bezwen fer koreksyon, sirtou sa bout ki nou'n war la ozordi, ki'n let nou down, sirtou sa bout devan, e mon krwar nou bezwen al o teren, fer sa travay, e ki next game, ki ler nou vini, mon krwar nou ava pli meyer, sirtou sa bout devan. E aksyon foutbol i kontinyen demen, kot la de match in progranmen, 3 zer dan Stad Amitié Praslin, pou annan match ant Anse Réunion ek Pointe Larue Bazar Brothers, tandis ki 6 er Stad Linite, Defence Forces pou rankontre Côte d'Or. Me vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon sware.